terjemahkan tina bahasa Sunda ke bahasa Indonesia. Oh, Adigung. gede hulu. Oh, yang besar kepala. Bahasa Indonesia. Sombong, sombong. Sombong, betul. Anclub. Anclub teh. Aduh, aing mah anclub. Ngelelep teh naon teh? Dikelelep teh naon atuh? Pas. Itu tos anclub jadi sudah lain atau sudah nonton nih. Sajub aduh. Masa? Anclub dia loncat gak sih? Oh, salah enggak? Anclub. Basah. Basah. Ya, basah. Terjun basah. Anu apa? Ampar. Oh, apa? Ampar. Itu ngampar samak. Bahasa Indonesia. Aduh, pas. Menggelar. Menggelar atau membentangkan. Alung. Lempar. Betul. Agul. Itu sombong. Betul. Sinariun. Tumben. Betul. Sanajan. Seumpama, Kurang tepat. misalkan, Kurang tepat. pas. Sanajan. Meskipun Walaupun, betul. Tuang. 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 Bahasa Indonesia ada naon? Tuang. Oh, tuang itu makan. Makan. Ada tuang bikin Dituang. Pameng. Pameng teh kapalang. Bahasa Indonesia. Pameng. Pas. Terlanjut. Kurang tepat. Pameng. Sudah terjadi. Salah. Gangguan. Salah. Tanggung. Tanggung. Hoream. Males. Hiji deui yeuh. Dangukeun. Dengerin. Betul. Sakumaha Sunda mana?